Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо Светлана уонна Иван Артемьевтар дьиэ кэргэн буолбуттарын бүөһүн сылын бэлиэтииллэр. Саха ыалын сиэринэн Артемьевтар буруун аарытан алаһа дьиэни арчылаан, элбэх оҕону төрөтөн, атахтарыгар туруордулар. Эйэни түстүүр ыал буолуу холобура Тамара Бочугурова материалыгар. Артемьевтар дьиэ кэргэн бу үгүс сыллар тухары тапталларын өрө тутан, харыстаан, эйэлээхтик олорон үтүө-мааны ыччаты иитэн кэлэр кэнчээри ыччакка холобур буолар олоҕу олороллор. Быйыл Светлана Ивановна уонна Иван Иванович эн-мин дэсиһэн эйэ-дэмнээхтик олорбуттара биэһин сылын туолла. Наһаа кыра хамнаска үлэлиир этибит. Кыһалҕабыт оннуһатар этэ наар ол тииммэт түгэммэт туохха сүөһү аас ииттинэн дьэ ол от кыһын айан буолар оттоон, кыһын буола хотонтон тахсыбакка оҕолорбутун дьэ оннук гынаммыт иһин атахтарыгар туруортаан, ыал оҥортоон. В билигин оттон бары быр-бааччы олороллор. Артемьевтар дьиэ кэргэн үс кыыс, икки уол оҕону күн сирин көрдөрөн, 14 сиэн, алта хос сиэн эйэҕэс эбээлэрэ, эһээлэрэ буолаллар. Иван Иванович уонна Светлана Ивановна үйэлэрин тухары киинэ эйгэтигэр үлэлээбит дьон. Светлана Ивановна кассир-контролерунан, онтон Иван Иванович киномеханигынан. Ол өр сыллаах сыралаах үлэлэрин үгүс элбэх мэтээллэр, наҕараадалар туоһулууллар. Киһи көстөн бу олортон мин үлүйэхпиттэн быа ол пенсия тахпахпар дылы уонна эстиэр дылы икки сыллаахха дылы үлэлээбитим. Онтон ол дьэ киинэ эстэн эмиэ кылгастык туохха киинэ видео прокаттыгар кассета туһунан распространитель онон үлэлээбитим аҕыйах кэмҥэ. Сүөһүнү тутарга, көрөргө оҕолорун кыра эрдэхтэн сыһыаран, сайынын оттоон, үлэ көмүс көлөһөнүн сыаналыырга, ас-таҥас хантан кэлэрин билэргэ үөрэтэллэр. Оҕолорун туон үлэлэтэ үөрэппиттэр. Маны бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, убаһаан, биирдэрэ кыһырдаана, биирдэрэ туохтуур диэбит курдук уоскутаар. Папам наҕыл, мамам была туох хамандыыр буоллаа дии. Бу курдук сирдээҕи таптал бэлиэтэ кыһыл көмүс сыбаайба бу орто дойдуга эдэр ыалларга холобур буола турдун диэн баҕарыаҕын. Тамара Бочугурова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.